আমরা বাংলাদেশের রাষ্ট্রপতি ডক্টর ইউনূসের কাছে অনুরোধ করতে চাই, অনুগ্রহ করে আতাউল্লাহ আবু আম্মার জুনুনিকে যত তাড়াতাড়ি সম্ভব মুক্তি দিন। Baic hondilla foittó sai, ó Allah, Allah, Allar keramoti, Allah engán fari Arkanor zominor mazé de honne baic hola. Ki baic hola in? Ar Rohingya in aiyóre zibon bór háilla dó no foribó, incállah. Allar toufik dile. One ki baic hola, ó Allah. Añára zibonot no dekí, Allah ye dehár. Beci baic, beci baic, osáiddo baic. Mane baic zon bade sunai diya, Arkanor zominor, Arkanor zominor mazé. Allah, Allah, fari dile Kúdaye. Añára Rohingya accíl thaim inor mazé baic no accíl. Allar mazé ki baic diye sone, añár bái. Dhoóñr dhoóñr Rohingyar lidar ókkole Arkan Rohingya Salvation Armyr fiçór uore 2016-t 17-t añárar mazé beci dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagail. Ahol baánir fuain ókkole, endilla ahol ola báiyain ókkole beca beci elzam ókkol lagail. Lagaiyé de diggín nohói, ekkán hoiyé né. Eçé bidiyór mazé ziyán asé yían hoói. Ki hoói lagaille? Hóde Kofi Annanor komicone de asé Rohingyare sábut gorér, Rohingya koumoré de asé azadi loi der, Rohingya koumolla de asé beca beci ham ókkol gorér, iínoré Bormar hókumote accept gorér de thaimor mazé hóde 2016-r mazé, 17-r mazé hóde Arkan Rohingya Salvation Armye laçí uggúa loiyóre, dol loiyóre hóde, guz di diyóre hóde, maramari di, 10, 20, 30 cán hóde gáñthir mazé mari, no farer hóde, ítarattú kessú naiyó. Hóde mukabela íba goríyore hóde Rohingyar kualó to yíantu hábelai de kuare. Hone hoiyé de, ziín Rohingyar de asé ahéri ahol baánir fuain ókkol asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíantu de asé añárar báiyainde beca beci hóbor, bidiyo wagaira ókkol tuliyóre aiccé, beca beci cúkuriya. Te endilla Arkanor kessú hóbor. Toi Arkanor mazé de asé ehón Mondu cóoror mazé Mog bagiye Murung zibá niki community asé, Murung zat zibá niki asé, ibáre beca beci zulum ottacari ókkol gorér, zeilla añára Rohingya koumoré gorát asé. Endilla de asé ehón nuwa báfe Murung koumoré de asé beca beci zulum gorér. Onora bidiyo wagaira ókkol dekór, zulum gorér de, rape gorér de, Murungor fuain ókkol dóri dóri bola zuri loi zai Mog bagit golar de. Endilla de asé hóbor yíanor mazé lekér de ki, Murung ókkol ziín furan farar mazé, Murung ókkol ítarar farar mazé asé, baf dadar dinna, nanar dinna farar mazé asé. Fara ínottú de asé Mog bagi uçí zaibólla beca beci goromor sáte ordar diyé, oinno farar mazé de asé zaibólla. Te yíanor mazé Murung community beca beci ferecanir mazé, endilla Mog bagi ókkole Murungor maiyafuaindóre rape gorér de yíanolla Murungor maiyafuain rái no farer, zeilla niki añára Rohingyar maiyafuaindóre gorér. Añára hóboror mazé saáre de fúnir de eriya. Toi héndilla de asé yíantu ekkán narinjera hóbore, narinjera zibá niki Mog bagir midiya asé, ítara de asé ekkán de asé propaganda ziyán niki hóbor, mani fitna fosad óibolla de asé ekkán hóbor tuli ainné. Ziyán niki Kain Cong buli hoó, ziyán niki fara asé, fara yíanor mazé de asé tinnúa Mog bagir maiyafuain loi giyé buli hoiyóre de asé Mog bagiye 3 tarikor din Mog bagir midiyar mazé lekíyore de asé ekkán ARSAr fiçór uore elzam lagai diyé. Toi yían de asé bilkúl bokuwas hóbor, golot hóbor, ar de asé koumor zator bútore de asé fitna fosad goríbolla de asé hóborore Mog bagir midiya ókkole iín goré de eriya, onora zani faribólla buli ana giyé de. Te yíanor mazé kintu midiya ókkole ódode de asé ARSAr zibá midiya asé Telegramor mazé íbar torfóttu ódode juwab diya giyé, diyé. Toi onora dekór, Mog bagir maiyafuaindór, gura gura maiyafuaindór fotó, endilla dhoóñr dhoóñr maiyafuaindór fotó, bidiyo Telegramor mazé onora gilé dekí faribá. Toi lekédde hóboror mazé, Binza Mog Sobbung e zibá niki tuáñra, tuáñrattú de asé Arkanor mazé ehón Mog bagi fúrai giyé niki, Mog bagir fous ókkol fúrai giyé niki? Kiyólla hoitó gilé noóite tuáñrar Mog bagi ókkol laráin moille mottor tuáñra pablik hoi kiyólla lekó? Toi tuáñrattú córom torom no lage niki? Duniyar muúntu beggín sóbut asé de no né, tuáñrattú de asé gura gura maiyafuain Mog bagit, gura gura morotfuain Mog bagir mazé gólai de inor fotó wagaira duniyar muúntu agagura asé de no né, tuáñrattú ókkol córom no lage? Ó Mog bagir midiya ókkol, tuáñra de asé uottú fotó iín só, iín de asé ki pablikor fotó naki de asé Mog bagir fotó, iín de asé tuáñra só, ítara juwa firiya. Toi endilla arekkán de asé fúnta hóbor. Aijjó honó midiyar mazé uçí no aiyé. Mog bagiye bóle dase ehón Rengunor mazé Mog bagir dase kuzelle ókkol di feçáiye NCA mazé sáin goríbolla militeri hókumot loiyóre. Yián dase onorá hóborgán tahakik gorí onoráye saibá. Yián óibo fano lagedde kiyólla. Mog bagi hoó de íba endilla komzur ói giyé goi de, hoibór moto nái. Komzur ói giyé de yián dase añárar zin elómdar báiyain asé uá itaráye dekér. Ehón bol ola honnúa óiye, komzur honnúa óiye yián dekér uá. Te hétolla dase no ziyán sole yiánor mazé théng dedde endilla mikká dehá zar. Bad baki hoitó no zani falla, hoilé yó golot ói zaiboi. Toi Mog bagiye, ehón Mog bagilla, zin Mog bagir elómdar ókkol asé, itará dase beca beci abas ókkol tuler. Mog bagi ókkol, tuáñra to Mog zat hoó de íbare fúra felaila, borbad di felaila. Gór sára, fara sára, rasta rasta gorí felaila. Mog dec banaibá bóli hoi endilla aró India, Nepal, Sri Lanka, Bangladec zaga ínottú dase Mog koum ókkolore aní aníyore dase Mog bagi join goráiyore dase mara hábaila. Ítarare lalsí di añára Mogor dec banaiyum, tuáñrare endilla endilla hók diyum, badum maicca kutta kuñure dase kutti kuñurore bil dahá fan. Toi úno dase hótom ói giyé goi, endilla Mogor fuain ókkol, maiyafuain ókkol, endilla kessú Ruáingar uddúa. Aksoriyot Mog bagiye dase lalsí di di hótom gorí felaiyé. Ehón endilla dase Mog bagir zibá zeduwa partiye Mog bagire tulí ainnil, Mog bagir dhoóñr bazi edde cóñço bazi, onoráre yar ager kilibot hoilam. Itará dunizone dase ehón militeri hókumot loi NCN or mazé sáin gorí felaiyé, bon sáin di felaiyé, Allarái no goríbo buli hoi, TNLA edde MNDA. Hétolla Mog bagir duwá bái accíl, dunúwa giyé goi. Mog bagire tullíl de, Mog bagire fallíl de. Ei dunizon dase ehón militeri hókumot loi dase sáin gorí felaiyé, larái no goríbo buli hoi. Mog bagi ehón gaga ói giyé goi. Toi Mog bagi hoó de íbare endilla mara maredde militeri hókumote sairó dhákottú hoibór moto nái. Endilla Mondu Busidongor mazé, Rasidongor mazé ehón dase aksoriyot Mog bagir gáñthi ókkolor mazé Ruáingar fuain. Kessú kessú Mog bagi asé, argún beggún Ruáingar fuain ókkolore dase dana sára, ki nam hoó de, hátiyar hodún di diyóre buá goráijje. Endilla yó dase fúna zar. Hétolla ehón Mog bagi hól hoilla ói giyé goi. Hétolla yián dase hóbor óibo fano lage. Hétolla Ruáinga koumottúno báfi saá foribó, Ruáingar dase dhuáñola, Ruáingar elómdar, onorá beggúnottú báfi saá foribó. Óine, honó militeri hókumot loi dase Mog bagi mili zargói de óine, NCM mazé sáin goródde óine, sáin zodi goijjé de óile añárattú ki gorá foribó, keén goríbo, añárálla ki óibo de no óibo de, iín añárattú age báfi féla foribó. Toi onorár beca beci cúkuriya, añárár kessú báiyain de dase ere hóbor agore tulí ainní, kessú kessú fúinní. Toi foila sátor mazé yiántu dase añárár MP U Shwe Maung sáfor repost goijjé de dase uggúa video 8 minit 55 sekend. Ibá dase, ibá Facebook page or mazé 2011 mazé tullí video ibáre dase abar yiántu kella hailla náki fóru abar dase video ibáre abar dase repost goijjé. Dubara gorí share goijjé de eriya video furani ibáre, 2011 video ibáre abar dase aziya 2025 mazé 14 bosór baade aiyóre dase abar video ibá niyalai diyé. Añárar dase MP U Shwe Maung sáfor cúkuriya. Ar bad baki kiyólla tuillé de, ki moksóde tuillé de, añára tó buzíyore kul no fair. Kiyá ibá óilde uggúa politician, MP Shwe Maung hoó de ibá beci buddí ola manúic. Te hétolla kiyólla tuillé, yián tó añára buzí kul no fair. Baujud yó añára dase cóñço manúic, Ruáingga zati hísafe hámaka kessú hoó forer. Kiyólla añárar MP U Shwe Maung sáfe zodi video ibáre 2016, 17, 18 mazé zodi tulíto, bout koume dase buz faito. Aziya dase 2025 mazé aiyóre video ibáre abar dase fura koume fafán, duniyai fafán, furan video ibáre honikka algai no saádde video ibáre dase abar dase muúntu tulí doonor moksódtan ki, yían onorá báfi soó, aññí báfi sair. Báfi diyó aññí dase uggúa cóñço manúic, báfileyó ki faiyúm? Toi ziyán báfi yían dase ehón báfi félaiyó, ahol hom de tolla bóli eriya. Toi 8 minit 55 sekenna bídiyo yían zodi 2016 mazé dito, 2017 mazé dito bóli, añárálla bicí faida óito. Toi yá doonor moksód hoiyúm de yían dase óne no óne, yíantu biccác no lager. Báu yó diyó kessú hotá cúru goríye na. Foóila sátor mazé bídiyor babote hotá hoibár age fura koume, fura zate ekkán hotá fúni loiba, maniyóre loiba, lekíyore rakíba. Ruáingga koumor banoni, Ruáingga koumor banoni honnúa? Commander in Chief Háfez Ataulla sáb, zibá Abu Ammar Jununi asé íba. Yían onorá dase kitabor mazé lekí rakíba. Ruáingga koumor banoni Abu Ammar Jununi, Commander in Chief ARSA. Yían onorá lekí rakíba. Nosól ke nosól zani faribálla bóli. Toi ebar aññí hotá hoiyúm de iínor mazé onorá kessú buzí faribá. E haddane haddane ritiyalla añáttu zeto ahol hom hísabe onoráre buzái nozaníyum. Toi zibá añárár Cuwe Mong sáfe 8 minit 55 sekend bídiyo ibáre dase honíkka algai nosaádde bídiyo 2011-or ibáre de to abar nuwa gorí aní diyé. Yían aní doonor moksód ki? Ki buzáito saádde koumoré? Yían onorá buzí báfiyoré soó, aññí buijjí de yían onoráre hoói. Ruáingga koum hoóde íbaré sóbut gorí nofaré. No añárár MP U Cuwe Mong sáb, zibá néki Arkanor mazé ba Bormár mazé zibá néki Bangali zati asé, zati íbar MP eriya, Ruáingga koumor noó. Kiyá íba dase MP boinné dé Bangali bóli hoói. Hétolla añára tó Ruáingga, añárálla noó, Bangali koumolla MP boillé añárár MP U Cuwe Mong sáb, íbayó becá-becí mehénnot goijjé. Ruáingga zat bóli hoói, Ruáingga zat asé bóli hoóiyoré dase, Ruáingga koumor dase históri ókkol hoóiyoré Bormár paliment zibá néki U Thein Singor hókumot accíl dé ottór mazé zibá néki añárár MP U Cuwe Mong, añárár noó, Bangali koumor MP U Cuwe Mong zibá néki bonníl, íbaye dase añárár zatolla, Ruáingga zatolla becá-becí mehénnot goijjíl. Kintu yían accept gorái nofaré, kobul hábai nofaré. Ruáingga koum Bormár mazé asé dé yían. Ebar hotá lamba ói zaibou goi, baikká gorí félai. 8 minit 55 sekend bídiyo yían añárár boóut mastor bái ende buzái diyé dé táibou. Yíanor mazé mein hotá hoiyé. Ki hotá abar fissá zagói fore duwa. Añárár elómdar bicí dase demakola, dhoóñr dhoóñr politician ókkol, dhoóñr dhoóñr Ruáinggar lidar ókkole Arkan Ruáingga Salvation Armyr fiçór uore 2016-t 17-t añçáror mazé bicí dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagail. Ahol báñnir fuain ókkole, endilla ahol ola báiyain ókkole becá-becí elzam ókkol lagail. Lagaiyé dé diggín nohói, ekkán hoiyé né. Eçé bídiyor mazé ziyán asé yían hoói. Ki hoói lagaille? Hóde Kofi Annanor komicone dase Ruáinggare sábut gorér, Ruáingga koumoré dase azadi loi der, Ruáingga koumolla dase becá-becí ham ókkol gorér, iínoré Bormár hókumote accept gorédde thaimor mazé hóde 2016 mazé, 17 mazé hóde Arkan Ruáingga Salvation Armye laçí uggúa loiyóre, dol loiyóre hóde, guz di diyóre hóde, maramari di, 10, 20, 30 cán hóde gáñthir mazé mari, noó farer hóde, ítarattú kessú náiyo. Hóde mukabala íba goríyoré hóde Ruáinggar kualót yíantu hábelaiyé dé ekkuare. Hone hoiyé dé, ziín Ruáinggar dase ahéri ahol baánnir fuain ókkol asé. Ahol baánni hóde onoráre yían ekká gorí zanai di. Agor zomanar mazé bóle ek zagar mazé ek cóorottú uggúa bou ainné. Buzíballa huá foré dua. Toi buzíballa, ek cóor ekkánottú arekkán cóoror mazé bou ainné deri. Cóor hoilé ki óibo, gañgéri agor zomanar. Toi ze zagattú bou ainné, zaga yían bóle ekká bicí thoón mikká elaka. Yíanottú maiyafuar bourottú becá-becí saman ókkol diyé, bek bóriyoré ere, Saman in de asé, óre gangor mazé, zaror mazé bou loi giyé, tar mazé non loi giyé na, ekkán ekkán niyala niyala maincé sar baiththá gorí félai onoráre. Toi niyala niyala sar de ere de asé, beggín de asé sinné. Ek zut de asé zuta diyé maiyafualla, boulla diyé de eriya. Borot zeto tuangor, toonor maiyafuain hísabe ek zut zuta diyé de eri. Théngor sentar eriya, añárar hotár mazé. Toi sentar zeto ek zut diyé, manúic beggúne hoódde, "Iín ki dilo? Beggín to sinilam." Hoódde, "Iín ki dilo?" Eén hoiyóre bóle honikka no siner, kiyá zamana mazé to honikka sentar théngot no de. Toi ebar de asé, ite hoór, ite hoór, honikka no siner. Lastor mazé hoódde ki, hoódde tuáñra farar mazé uggúa ahol baánni asé. Elaka yíanor mazé eri. Beci ahol ola maiyafua bóle. Toi ahol baánni ibáre dhaki ainné. Toi dhaki ainné mottor hoódde tuáñra hoódde añáre sára hoódde kessú no sino né ki? Ziyánot tiyánot hoódde eñde cóñço hamot lai, dhoóñr hamot lai añáre dhakiba. Añár ekkán izzot kodor asé to. Aññí eggúa endilla ahol ola. Toi hoódde iín hoçé de hoói no faró de né ki tuáñra? Beggúne añáre tuwódde. Hoódde iín hanor mazé de de eri rosí diya, rosí diya hoódde no dekór. Sentaror fita rosí diya asé de iín no dekór hoódde, horom óiye zamanat. Te hoódde iín hanor mazé de de eri. Te abar wakiya lamba, endilla ahol ola íba. Te íbare dhaki ainné de, hanor mazé bou, nuwa boure hanor mazé lagai diyé, théngor horom iín. Toi yá yó de asé endilla añárar ahol baánnir fuain ókkole 2016, 17, 18 mazé elzam ókkol ARSAr fiçor uore lagaille hoódde Kofi Annan komicon de asé, beggín thík gorí félaiye completely. Rohingya koumor hók hadde ottór mazé, Bormar hókumote accept gorédde ottór mazé hoódde, itara hoódde eñde lori loi dol hoódde, kessú naiyó, sunga sun hoódde, military hoódde, 10-20 gán gáñthir mazé hoódde hámla gorí, Rohingya koumoré borbad di félailo, Rohingyar hókkan hoódde gilgói. Ebar ahol baánnir fuain tuáñrare hoóidde, video yián 8 minit 55 sekend, íbar no tule de kiyólla, etodin fán no tule de kiyólla, yar age íbaye hoóil hotá ín. Kofi Annanor komicone de asé, Rohingyar hók loi dibo hoille hotá yián íbaye hoóil. Yáto hár zagattú, hár hálotor mazé, hár báfonir mazé, endilla Arkan Rohingya Salvation Armyr power beggínor mazé ehón dekér de ki no honnán soler, yián dekér. Te étalla etodin baade de asé, asté gorí orinor zal buaiti giyé fán, etodin mande to orinor zalor mazé zotto orin no foré, dargót tara loi baáttu bare orinor zalot do tuli no di, baáttu bare gilgói. Toi yá zotto orinor zalor mazé orin forer, te asté asté muúmikká ouzar duwa. Te étalla video re de asé sobut aní diyé de koumor muúntu. Noóile 2016-17 mazé ítara yó hoóil. Toi yá yó ahol baánnir fuainde 2016 de 17 mazé hoóila de Kofi Annanor komicone de asé hók loi de de, hók accept goríbar thaimor mazé endilla gorí ARSAr duara eilla ói giyé de. ARSAr duara Rohingya koume hók no fa hoóila de. Toi yá sobut aiccé né, tuáñrar muúntu, ahol baánnir fuain tuáñrar muúntu, 8 minit 55 sekend. Video yián tuáñra to sáf gorí buzó, kiyá tuáñra ahol baánnir fuain, tuáñra elóm foijjó, tuáñra sáf gorí buzór. Toi zuúne buzí no faribá, elóm há félaiye de asó, tuáñralla de asé, baiththá gorí hoói. Video yiánor mazé añárar bout bái ende buzái diyé de táibo, ba óiye de onorálla baiththá gorí hoói. Kofi Annanor komicone de asé, luwet dok kuzelle, amatta buzíballa hoór, Bormar parliamentot de asé, Bormar dec agagurar fáisala goríbo de parliament yiána. Parliament house eri. Toi yiánor mazé zibá niki onorá matát fori baindá matedde habos loiyóre dekór, ibá óilde kuthor judge. Nayakariya. Toi judge. Toi judge ibáye de asé, ziyán Kofi Annan komicone de asé statement tulí dil, Rohingya koumor babote, Arkanor mazé Rohingya asé de yián, Rohingya koumor hók asé de yián, Rohingya koumoré endilla gorédde yián de asé, ziyán niki Rohingya koumor babote de asé, UN e de asé, special nomayenda baniyóre de asé, Bormar mazé di fetháil report loiyóre. Report yiánoré de asé, Bormar Tensing hókumotor zobanat añárar Bangali zat zibá niki MP U Shwe Maung bonnil, Bangali koumor eri, Rohingya koumor no. Te íbar thaimor mazé Bormar parliamentor mazé fáisala goredde, fáisala goijjé de yiánor video ya. Te eçe ki hoiyé? Hóde ziyán Kofi Annan komicone de asé, duniyaiye de asé, baní di Kofi Annanore de asé, eçe di feçáiye Rohingya koum asé buli hoiyóre, yiánoré dase añára inkar gorí, yiánoré añára no mani, yián hoiyóre hone fáisala goijjé dé Bormar hókumot, hókumotor dói íbaye bodoli fare, palimenot. Kiyólla eçé beggún MP ókkol, hár ekkán distriktor, hár ekkán elekar, cóorór, toónor, prener, muruner MP ókkol asé eçiya. Toi beggúnottú onorár baiththá gorí hoiddúa, beggúnottú ki loiyé hoilá sátor mazé Ruáingga koum hóde íba Arkanor mazé Ruáingga koum hóde íba asé né náki nái? Beggúne dase ek abase hoiyé dé ki nái. Héndilla abbar hoiyé dé Arkanor mazé Ruáingga koum hóde íba nái né náki asé? Asé né hoiyóre honikka abas no dé. Nái hoiyóre beggúne oke diyé, hoó bare diyé. Héndilla aró hoódde ki, beggúne fáisala goijjé dé, MP zedún asé Bormar hókumotor, zedún MP asé Bormar decór eriya. Beggúne fáisala goijjé dé, ziyán Kofi Anane dase, Kofi Anan komicone dase, ziyán niki riport ainné, yián dase añárar Bormar dec muúntu torki ódde, añára dase ekkán dimokresilla rasta gorídde zaga, yiánor mazé dase ekkán mani muúntu háraf óibo dé, éndilla ekkán surot banai diyé, koumor bútore fitna fosad ódde éndilla ekkán dase surot banai diyé Kofi Ananor komicone. Éndilla añára Bormar dase zedún MP ókkol así, zedún zimmadar ókkol así, beggúne hoódde ki Ruáingga zat hóde íba Arkanor mazé náiyo, no accílo, yián dase añárar fáisala. Kofi Ananor komiconor dase riportoré añára inkar gorí, ngransu gorí, en hoiyóre dase juab diyé. Ín onoráre baiththár mazé hoóidde. Te héndilla Rasidongor zibá niki kutti kuñr uggúa MP bonnil, Ma Khin Sowe. Ibáyo dase ódde ki hoiyé, hóde añára Arkanor mazé hátta koum así, eçé dase Ruáingga koum nái, añára dase oinno oinno koum así dé, Ruáingga koum hóde íba bilkul náiyo, no accílo. Héndilla kuthót dase, palimenot dase, zibá president asé, ítiye fáisala diyé dé ki, beggúnore fúnai diyé dé, Ruáingga koum hóde íba náiyo, añára dase Kofi Ananor komiconor dase riportoré inkar goríyo. Yián dase añárálla beci hóraf ekkán ham goijjé. UN e banai diyóre dase special report loiyóre Kofi Annan komiconore di feçai de yián beci golot. Añárar koumor uore dase fitna fosad ódde éndilla ekkán ham. Ruáingga náiyo no accílo, añára yiánoré dase accept gorí félaiyi, Ruáingga nái de yián. Te matta, hotá te beci ói zargói. Ruáingga koumor ahol bannir fuain ókkol, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fiçor uore lagaila de elzam ókkol, Kofi Annane dase Ruáingga koumor hók loi der, Bormar hókumote accept goijjíl, gorédde thaimor mazé dase fúraiyóre, endilla goríyóre dase Ruáingga koumoré dase tosnos gorí félaiye, Ruáingga koumoré hók sára gorí félaiye hoilá de. Tuáñra cuñçi, tuáñra hoçé loi zaiba? Zuúne zuúne hoilá, tuáñrar nam to asé mottú leká. Kintu mui to aijjó hoibólla nosom. Te ebar tuáñra cuñçi, tuáñrare tuáñra hoçé loi zaiba de? Tuáñra ki musolman náki muksouwan? Yián tuáñrare tuáñra fáisala goró. Beci afsusor hotá. Ar Ruáingga zati. Tétalla mor Ruáingga zati ókkol beggúne, Ruáingga zedún nuwa generation ókkol onorá uçí aiccó de, muúntu uçódde asó, onorá lekí rakíba. Ruáingga koumor banoni, Ruáingga koumor banoni honnúa? Arkan Rohingya Salvation Army hóde íba, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah sáb íba. Yián lekí rakíba. Kiyá? Yar age MP sáb hoó, endilla elómdar sáb ókkol hoó, endilla dhoilla bodhoilla Ruáingga koumor ahol bannir fuain hoó, Ruáingga koum hóde íba, Ruáingga zat hóde íba, noó Arkanor mazé, noó Bormar decór mazé, honó zagar mazé ekkán noó nam niyalai faijjé, noó sobut gorí faijjé, noó endilla duniyar agamata Ruáingga zat, Ruáingga koum hóde yiánoré dase accept gorai faijjé, noó Ruáingga koumor bisar kuth hasarir mazé loizai faijjé, noó Ruáingga koumoré dase yad dase 1942 lóti Ruáingga koumoré genocide gorédde yiánoré honó zagar mazé Ruáingga koumor ahol bannir fuain activist ókkol ziín asé, iíne honó zagat sobut gorí faijjé nofaré. Honó zagat namó fuçai nofaré. Endilla Bormar decót, endilla oinno oinno zagar mazé, honó zagar mazé Ruáingga koum hóde íbar lokóbore niyalaiddo nofaré. Endilla añára foriddo zobanar mazé yó Ruáingga koumor nam hóde yíanoré kitabottú bilkúl tuli félaiyé. Yar agor generation zibá niki añárar age zibá niki añárar ustad ókkol fonná foijjé dé, ítara fora cúrur mazé ítara hoiyé dé ki yá tuli felaiyé kitabottú. Noóito Rohingya koum hoó de íba Arkanor mazé sóbut accíl. Rohingya koumor de asé Arkanor hókumot accíl. 1784 mazé de asé Rohingya koumor kual yá tulóti fúri giyói dé eri kual, Rohingya koumor kual háraf ói giyói dé eri yían tulóti. Toi éttollóti Rohingya koum hoó de íba kualoré bodolibálla saádde, honódin bodoli nofaré, Rohingya koumor namoré de asé tulibálla saádde, muúntu aníbálla saádde, aní nofaré. 1942 óite dóriyoré Rohingya koumoré de asé búzaite, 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 2016 mazé aiyóre Arkanor mazé Rohingya koum hoó de íbaré zonom diyé dé, Rohingya koum hoó de íbaré de asé zonom diyé dé, Rohingya koumor lokob diyé dé, Rohingya koum hoó de íbaré banaiyé dé abar nuwa báfe. Agor accíl, mazóttu tulí felail dé, onorá buzíbálla, onoráttu ferecani óibo hísafe, dhoilla bodhoilla súal aibó hísafe, Arkanot age accíl, 1942 óite dóriyoré arekbar hoiddé, dubara gorí, tinbar gorí hoiddé. 1942 óite dóriyoré Rohingya koumoré kitabottú, duniyaittú, zominottú, Arkanottú búzaite, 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 honó generatione lon nohó hán gorí felaiyé. Ettór mazé 2016 mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief zibá niki asé Abu Ammar Jununi, añárar Hafez Ataullah sáb zibá niki asé, ibáye 2016 mazé abar Rohingya koum hoó de íbaré nuwa báfe zonom diyé añárar hotár mazé eriya. Kiyólla hoiyí dé onorá yá buzí faijjó malla. Toi onorá lekí rakíba, ar hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr tamam zimmadar ókkol, tamam sáñti báiyain ókkolla beca beci dua goríba. Ar hás gorí añárar commander in chief Sai Uzi sáb zibá niki ehón Arkanor zobinor mazé Ustad Khaled asé, ibálla beca beci dua goríba. Kiyólla beci lamba thaim dóra Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré solaiyé loizar. Añárar commander in chief Abu Ammar Jununi táki yó ehón solai loigiyé, ehóno de asé aró yáttu aré tin dhabol goríyoré, agottú aré tin dhabol goríyoré powerful salote zalem loi mukabela goríyoré, alhamdulillah, alhamdulillah, solaiyóre loizar. Alhamdulillah, Allaye de asé hár thaimor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré kamiyabi hásil gorábar. Onorá inor fol dekór. Ankorib thaimot Rohingya koum, tamam Rohingya koum, Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Ankorib thaimot incállah Rohingya koumor hók, Rohingya koume loiyóre Arkanor zobin, nizor zobin nize loiyóre Arkanor mazé incállah zai faijjum de yían ankorib thaimor mazé dahá zar, mor báiyain ókkol. Arkanor mazé beca beci mehénnot ókkol soler, alhamdulillah. Toi ítaralla sirif dua goríba. Ar tamam Rohingya báiyain ókkol, onorá Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré onoráre hár thaimot hoi, sirif zubane sapot goille noóibo, jane male sapot gora foribó, beggín zorurot. Hétolla honikka noforaiba, jane male hár thaimor mazé sapot goríba. Ze honó zagat Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré faiyé onorá nizor janoré forba nogoríyoré ítararé modot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile onorá maf gorí diba.